Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Tunisassiorfiup KNT-p siunissaa nalorninartorsiorpoq. Tunisassiorfimmi katillugit 4,6 millioner koruuninik akiitsoqarpoq. KNT-p ukiumut naatsorsuutaasa 2013-imut 2014-imullu tunngasut takutippaa tunisassiorfik 1,9 million koruuninik amigartooruteqartoq. Aammalu 1,2 millioner koruunik akileraartarnermut aqutsisoqarfimmut akiitsoqartoq. Tunisassiorfiup aningaasaqarniarnera eqqarsaatigalugu attuumassuteqanngitsumik kukkunersiuisut Grønlands Revisionskontor naliliivoq issuaaneq aallartippoq. Tunisassiorfiup ingerlaqqinnissaa nalorninartoqarpoq. Issuaaneq naavoq. KNT-p pisortaa Michael Petersen pineqartoq pillugu pulaartigaarput, aperaarpullu KNT-p ingerlanera navianartorsiornersoq. Tassa KNT tunisassiornermini 2010-imi aallartimmat regnskabit naatsorsuutit ukiut tamaasa suliarineqartarput aamma tunisassiarisassatut pilersaarutit naapertorlugit aamma taanna oqaatigineqartarpoq taamanili tassa KNT nalorninartoqartoq. Tassa taanna takornartaanngilaq taanna. Siunissaqarpami? Tassa soorunami ipperigatsigu ingerlanniarsarivarput aamma tunisassiornikkut soorunami aalisakkallu kalaaliminerillu tamaasa periarfissaritillugit tunisassiorniarsaraluta ingerlavugut. Aamma tunisassiorpugut. Arlalissut misilittagarpagut. Taamaattumik aningaasatigut akigissaartitsisumik nioqquteqarneq ingerlasinnaapput soorunami imminut akilersinnaavoq. Nunaqarfeerannguamiippugut. Aammalu annertoorujussuarnik tunisassiorsinnaanngilagut. Taamaattumik akigititatigut pituttuinerup aamma kingunerisaanik imminut akilersinnaassuseq taanna sukkasuumik angusinnaanngilarput. Atagu taava ilanngutassiaq una SIK-p uparuaanera takoqqaalaartigu tassa tunisassiorfiup KNT-p akiliisinnaajunnaarnissaa SIK-p maanna imaluunniit uunga qiviassaanngi SIK-p maanna sulissutigalugu sulissutigissallugu siunniussivoq. Ilaasortatta aningaasarsiassatik pissappatigit tamanna periarfissatuaalersinnaavoq, Jens Gustav Berthelsen oqarpoq. Mamartorsuarnerissaateqaaq. KNT-mi sulisimasut marluk januaarimi februaarimilu aningaasarsiassatik suli maannamut tigusimanngilaat. Erseqqinaqaaq assut. Tassa suli tiguseqanngilagut. Tusagaqassanatalu iluamik. Maani SIK-p allaffiani siulittaasoq aamma pakatseqavoq. Ilaasortaatami aningaasarsiassaralugit katillugit 124.000 koruunit tungaanoortut suli tunniunneqarsimanngillat. Piffissami sivisuumi uteriiserfigisimavugut taakkua akiligassatik sulisunut ataasiakkaanut akilertariaqaraat. Piffissarlu utertilaariartigu. KNT-p aningaasarliornera aamma sulisunut eqquivoq. Tunisassiorfeeqqami sulisuusut januaari qaammat akissarsimanngillat sulilu feriepengesimanatik. Tamaasa, tassa tamaasa ilikkarpagut. Sulisullu taakku pineqartut maannamut suli akissarsisimanngillat. KNT-lu sulisorisimasaminut akissarsitsinngippat SIK sakkortuumik iliuuseqarniarpoq. Periarfissatuarilissavarput nutaamik konkursertitsinissamik qinnuteqarnissamik. Taamaalillutik taakkua pissaqartut Lønmodtagernes Garanti, Lønmodtagernes Garantifondimi pissarsisinnaaniassammata. Taamaaliorniarpisi? Tassa takussavarput, soorunami saaffigeqqissavarput, tassalu periarfissaqanngivippat, uagut periarfissatuarilissavarput taanna. Først bliver vi ked af det. SIK-lli suliaq ukioq tiguamiulli eqqartuussivilersuussineq aallartissimagaluarpaa kingornali tunuartillugu. Kisianni sooq suliaq unitsittuuseriarlugu massakkut taamanna peqqippisi? Kusanaagigatsigu oqariartortoqarmat akiligassaqaratik sulisunut aammalu isumaqatigiissuteqarsimanatik. Taamaanngilaq isumaqatigiissuteqarput, isumaqatigiissumik atsiornikuupput, aammalu uagut uppernarsaat tigummivugut sulisunut ataasiakkaanut akiligassaqartut. Nangiarnaqaaq aallaqqaataani. Sulisimasullu aningaasarsisimanngitsut maannamut suli neriuuteqaraluarput. Ukiormi ukiorisseruttormat aningaasarsisarsimannginnerat kingunerlussimaqaaq. Sulaari taamaallaat taanna ullormut 20 liter uanga atortaratsigu ullut tamaasa atorniarfissarsiorluni naalliinnaqaaq assut. Taarsersorujoorpagit ilai massakkut. Michael Petersen, uani ilanngutassiami ersarilluinnartumik takuarput sulisorisimasasi akiitsoqalersimasut. Aningaasarsiassaqaraluarlutillu. Aningaasarsiassat tigussavaat? Tassa taanna apeqqutaalluinnarpoq, soorlu SIK-p siulittaasuata taama oqaatigigaa ukiorli eqqartuussivimmut KNT tunniunneqarpoq. Tassalu imaappoq, eqqartuussivimmut tunniunneqarpat selskabi ingerlatseqatigiiffik. Taava akilersuinerminik unitsitsissaavoq, tamannalu uagut aamma inatsisilerituutta ilisimaaralugu taamaaliorneq aqussimavaa. Aatsaallu oktoberip 20-ani tassa SIK-p taamatut eqqartuussilersuissinani unitsimmagu. Aatsaat qanoq iliornissumik periarfissaqalerpugut. Massakkullu tassa ukiut tassa imaalereersoq aalisakkanik tigoqqaanissamut periarfissarsinneqanngilagut. Qanoq iliorsinnaannginnatta akilersuinermut unitsissimagatta. Taamaattumik tassa millionit arlallit annaasimavagut. Taamaattumik qanoq iliornissarput massakkut takussuarput. Imaappa aamma soorlu akiliisinnaajunnaarnersi, imaluunniit aningaasaataarulluinnarnersi annaanniarlugu avaleraasartoortut tassanik qinnuteqarsimagaluarpusi? Tassa soorunami kikkulluunniit ingerlatseqatigiiffiit periarfissaqarput, aningaasarsiorfissaminnik periarfissarsiortarlutik, aamma KNT taamaappoq, avaleraasartuinillu KNT qinnuteqarpoq. Tassanilu periarfissaq soorunami ajuusaarnaraluartumik tassa pissarsiviginngitsoorparput. Sooruna aalisarneqanngitsulluunniit tassa pisassinneqaraluarpusi? Pisassinneqarsinnaanngilagut aalisarsinnaanngikkutsigit. Tassa. Kisianni 4280.000 ton, 4 tons, pisassinneqaraluarpusi. Taamaappoq. Kisianni aalisarneqanngillat. Tassa pisassinneqarpugut, taakkualu pillugit Halibut Nunaanni Ilulissarmiut aamma kammalaatigut tassani suleqatigalugit aamma pinngitsoornata aalisartariaqaratsigit umiarsuarmik attartorsimavugut taakku suleqatigalugit, taakkualu ingerlatsineq isumaqatigiissuteqarnikkut naammassissagaat isumaqatigiittussaallutik. Kisianni avaleraasartut tassa atamaannarsimanngillat, tammarsimapput, uagut pisassagut tikinneqartut, aalisarneqartussanngortut, tassa aalisarneq unitsinneqarluni. Ukua sulisorisimasasi uterfigeqqikkutsigit, ileqqulerissaarnerunngilaa imaluunniit ileqqorlunnerunngilaa imaattoq aningaasartitsinngitsoorneq? Tassa soorunami tassani ingerlaannarluta aningaasartitsinnaanngilagut pissutigalugu tassani assigiinngitsutigut nalinginnaasut immata. Aamma SIK-p tamanna ilisimaaraa. Tassa SIK-lu assortuuniannarluta assortuutinngilagut. Tassa KNT-mi soorunami tunisassiorfik tigoqqaanngitsoq aammalu suliassaqanngitsoq altuernartumik tassa sulisoqarsinnaanngilagut. Tassani sulisunut pitsaasumik pinnannissaq ajornartariaqarparput aamma soorlu tunisassiorfimmik tunioraasunut taamaattugut. Kisianni paaseqatigiinnikkut taakku ingerlanneqartariaqarput. Aamma Jens G. Berthelsenip oqaatigaa akiliisinnaajunnaartut immissinnut suaarutigiussi allamillu nutaamik aallartitsisut ilissinnut oqinnerusimassagaluartut. Taamaaliorsinnaannginnisi? Tassa KNT periarfissaqarpoq assigiinngitsunik. Aamma ingerlatseqatigiiffinni inatsinni apertorlugu periarfissaqarpugut. Aamma massakkut taamatut inissisimanitsinni tunngatillugu isumaqatigiissut assigiinngitsut atuupput akileraartarnermut, suliffeqarfinnut, aamma uagut akiligassaqarfitsinnut, aamma selskabit taamaattarput. Taamaattumik periarfissat nalilersoqqissaassavagut, aamma SIK-p siulittaasuata oqariartuutaa periarfissat ilagaat taanna isertussanngilara. Ja. Tassa akiliisinnaajunnaarnikkut. Kisianni uagut soqutigisarput aana tunisassiorfinnguit taassuma nunaqarfimmi iluaqutaalluni ingerlajuarnissaa taanna anersaaralugu siunertaralugulu pisoqarpat isumaqarpunga periarfissaqartoq. KNT pisortaa Michael Petersen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Silaannakkut imaatigullu angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiumik ataatsimik sivitsorneqaqqikkallartoq angallannermut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Taamaasillunilu ukiunut arlaqartunut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaasussaq aatsaat januaarip aallaqqaataani 2017-imi atuutilernissaa naatsorsuutigineqarluni. Aammaarluni ukioq ataatsimik sivitsuisoqaqqippoq. Naalakkersuisut siunniussaqarput kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissaq ukiup ataatsimi sivitseqqissasoq. Kingulliugunartumilli sivitsuisoqaqqippoq. Ilimanartumik qujanartumillu ukiumik ataasiinnarmik sivitsivinerup maannakkut immaqa nunngutaartaa maannakkut tikipparput. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfiusuni pineqartut suatungaaniinneri takulaariartigit. Tassa Qeqertarsuup Tunuani, Nunatta Kujataani, Tunumilu. Isumaqatigiissutaagallartumik ukioq kingulleq aalajangiisoqarpoq. Taannalu ukiumik ataatsimik sivisussuseqarnissaa siunniunneqarluni. Isumaqatigiissutaagallartoq nunatta karsianut aningaasanngorlugu 16 millioner koruuninik naleqarluni. Nunattunnut akisunngilat taamatut aaqqiissutaagallartinnit aaqqiissaqattaarneq. Tassami oqartoqarsinnaavoq taanna apeqquserlugu. Kisianni aamma soorunami soorlu ilisimavarput siorna kiffartuussinissamik isumaqatigiissut ukiup ataatsimi sivitserneqarmat. Aamma nunatta karsianut aamma taanna naleqarpoq. Aamma soorunami maannakkut sivitsivigallarneq aamma naatsorsuutigissavarput aamma nunatta karsianut immikkut naleqassasoq taanna. Tassa taakkuupput siunissami qaangerniagassat. Aaqqiigallarnerit nunatsinnut akisuut qaangerneqarnissaat neriuutigineqarpoq. Tassa siunissaq eqqarsaatigalugu taakkua ajornartorsiut annikitsualuit kisianni inuiaqatigiinni akisuut taaneqarsinnaasut taakkua qaangerniartariaqarpagut maannakkullu tassa ukiuni amerlanerusuni isumaqatigiissiornissat taakkua aappaaguminngaanniit suliarineqartussanngussammat taanna qilanaarnarpoq. Tullinnguuttorlu tassa kiffartuussinissamik isumaqatigiissut ukiunut arlaqartunut atuutussap suliarineqarnissaa. Tamannalu torersumik suliarineqarnissaa ataatsimiititaliamiit neriuutigineqarpoq. Aappaagussamut tassa 2017-iminngaanniit kiffartuussinissamik isumaqatigiissutissat ukiuni arlaliinerusunut ila maannakkut oqaatigisinnaanngisanni ukiuni qassinut, kisianni ukiuni arlaliinerusunut kiffartuussinissamik isumaqatigiissutit ilusilerneqarnissaannut taanna suliaq tullinnguuttussaasoq. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen Islandimiimmat ullorlu taanna ataatsimeeqattaarluni pissarsiarisinnaasimanngilarput. Danmarkimi kalaallit ilaat ajornartorsiortut nalunaarusiami saqqummiunneqaqqammertoq Qanoruumi sammisaqattaarparput. Ajornartorsiullu aaqqiiviginiarlugu maanna Danmarkip kommuniini ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiimminut kalaallit peqataatittalernissaat ilaatigut siunnersuutigineqartoq Folketingimi ilaasortanit ilalertinneqarpoq. Danmarkimi kalaallinut atugassaritinneqartut pitsaanerulissappata ilaatigut kalaallit nipaat tusarniarneqarnerusariaqartut nalunaarusiortut naliliipput. Og en af de meget konkrete anbefalinger, vi har, det er, at man Kaammattuutsit ersaralluinnartut ilagaat kalaallit kommunini ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiinni sinniisuutitaqalernissaasa nukittorsarneqarnissaa. Taamaalilluni kalaallit qimattatut isigissagaanni immikkut unammilligassaqarsinnaasarneri eqqummaariffigineqarnerulissagaluarpoq. Kalaallillumi nipaat tusarniarneqarnerusariaqartut Folketingimi ilaasortamit ilalerneqarpoq. Danmarkimi inuit assigiinngitsut katitingaasut siunnersuisoqatigiiffini kalaallit inissisimasuutitaqannginnerat erloqinartuusoq aamma inassutigineqartoq sulisuutigineqartariaqarpoq soorunami kalaallit Danmarkimi inuppassuit innuttaaqataagami taakkua nipaat allatulli inissisimatinneqarluni tusarneqartariaqarpoq. Kommunini ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiinni kalaallit aamma ilaasortaatitaqartalernissaannut siunnersuut aamma allamit taperserneqarpoq. Hvis det kan skabe nogle bedre vilkår i forhold til Kalaallinut Danmarkimi najugaqartunut atugassarititanut pitsanngortitsissappat isumassarsiatsialattut nalilersinnaavara. Danmarkimi kommunini ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiinni kalaallit peqataatitaqalissanersut kommunit ataasiakkaat namminneq isummerfigissagaat inatsisitigulli periarfissaqarnersoq nalornissutigineqartoq Danmarkimi kommunit kattuffiata KL-ip KNR-imut oqaatigaa. Jeg synes, det er en god idé, at Grønland bliver repræsenteret. Isumaqarpunga Kalaallit Nunaat massakkumut naleqqiullugu sinniisuutitaqartarnerat nukittorsarneqalaassappat pitsaassaaq. Isumaqarpungalu ilanngutitaanissamut siunnersuisoqatigiinni ilaasortaatitaqalernissamut isuma pitsaasuusoq. Henriette Berthelsen ataasinngormat aperaarput siunnersuisoqatigiit kalaallinik ilaasortaqalernissaanik isuma qanoq piviusorsiortiginersoq ima akivoq. Uanga isumaqarpunga taanna piviusorsiortorujussuugaluartoq, apeqqutaaginnarpoq piumassuseqarneri kommunit. Qanoq piumassuseqarneri soorlu? Tassa uanga ukiut arlallit sioqqullugu, kommunit arlallit saaffiginikuuakka taakkua integrationsrådini kalaallinik imaattoqqullugit. ilaqartariaqartoq. Kisianni akineqarnanngilangaliinni. Tassa apeqqutaasorujussuusarami ila kommunini, aamma allanilu, immikkut itsimik, imaattoq soqutigisaqarnerit ila aamma, sammisaqarnerit tamakku apeqqutaassaqigamik. Piumassuseqarneq apeqqutaaginnarpoq uanga isumaga malillugu. Illit ukiorpassuarni Qallunaat Nunaanni soorlu oqaatigereerikkatsitut sullissaqataavutit tassa ukiut 40 Qallunaat Nunaanniissimavutit. Arlaannik aporfiusinnaasunik kalaallisut uagut isiginninneqarnitsinnut assersuuteqarsinnaavit? Ila sorpassuupput. Taanna, ukiut ingerlanerini uanga maligiartornikuuara kalaallinik nikaginninneq, kalaallit, sapernerusutut, naleqannginnerusutut, taamatut isiginnittariaatsit, annertoorujussuarnik inuinnarnut sunniuteqartarami. Qanorluunniit inuit, ajornartorsiuteqarnatik ila inuugaluarpata. Imaat. Taavami soorlu una integrationsrådimut ilanngukkaluarpat taanna ajornartorsiut tamakkua qangerneqarsisoraagit? Iluaqutaassagaluarami. Tassani uagut sinnerlugit oqaluttoqarsinnaasuuppat taava periarfissat assigiinngitsut ammassagaluaramik. Soorlu uanga nalunngilara nunani allamiunut aningaasarparparpassuit oqartinneqartarput kisianni uagut nul. Aa. Uagut tuttoqarneq ajorput. Tassa ukiorpassuarni oqallisigineqartuarpoq, kisiannilu, oqarputit aamma piumassuseqartoqarnera killeqartoq. Taava qanoq timitalimmik iliuuseqartoqassappat qanoq iliortoqartariaqaraluarpa? Tassa taakkua ila soorlu assersuutigalugu integrationsrådini taakkua, oqariartuuteqartartuuppata taakkua taava aamma sunniuteqarsinnaassagaluarpugut kommunini assigiinngitsunilu. Malugineqartalissagaluarpugut uagut ikittuararsuugatta ila 20.000 suunngillat imaat ukua nunami allami qassernera tusind ila akornanni. Taamaattumik pingaarnerpaarpagut tusaaneqarnissarput. Taava naalagaaffeqatigiinni taamatut paaseqatigiilluni ingerlariaqqittoqassappat naalakkersuisoorlu qanoq iliussappat? Uanga isumaga malillugu taanna ikinnerussuteqartutut inissisimaneq taanna orniginartittorujussuuara uanga isumaga malillugu politikerit, imaat maani naalakkersuisut taavalu aamma Folketingimi, ilaasortat taakkua iliuuseqartorujussuusinnaapput taanna, orninniarsaralugu, sunniuteqarsinnaapput. Henriette Berthelsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Danmarkimi nunasisut ilanngutitaanissaannut ministeri Inger Støjberg suliaq pillugu oqaaseqarusussimanngilaq. Najugaqarfiit minnerit inuttakilliartorput. Inuttakinnerpaallu taakkuusut inuerunnissamut aarleqqutigineqarsinnaasut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup kisitsisaataani nutaami atuarneqarsinnaavoq. Inuttakinneq, meerartakinneq, arnartakinneq, inuussutissarsiutaarunnerillu najugaqarfiup inuttakinnerulernissaanut uuttuutinut ilaapput. Misissuinermi najugaqarfiit tuusintit ataallugit, 200 ataallugit aamma 100 ataallugit inuttallit misissuiffigineqarsimapput. Kisitsisillu imaapput. Tuusintit ataallugit inuttallit najugaqarfiit marluk inuerunnissamut aarlerinartorsiorput. 200 ataallugit inuttaqartuni najugaqarfiit sisamat aarlerinartorsiortut. Najugaqarfiit qulit 100 ataallugit inuttallit inuerutivinnissamut aarlerinartorsiorput. Nunaqarfillu una Qaqortup eqqaani nunaqarfik Eqalugaarsuit innuttakilliartorpoq. Nunaqarfimmilu innuttakilliartortumi inuuniarneq erloqinartoq susassaaleqinarsinnaasorlu tikeraakatta oqaluttuaraat. Inuusuttuulluni Eqalugaarsunni najugaqarluni susassaaleqinartarpoq. Sammisassaqaqatigiippiannginnat inuusuttoqatigiit. Aammali nunaqarfimmi pisiniarfiup suutikinnera akisuneralu erloqinarsinnaasartoq Concordia 24-nik ukiulik isumaqarpoq. Illoqarfimmimi pisiassat akikinnerumaarput. Niuertarfimmi pisiassaatai akisunermik. Taava Qaqortumi Brugsennikkukujuit akikillisaateqarnerusarami. Nalinginnaavorlu nunaqarfinnguamiit inuttunngitsumiit illoqarfimmut niuerniartarneq. Tamanna aalisartup piniartullu utoqqalilersup Aqissiap aamma ilisarilluarsinnaavaa. Pingaartumik qaammatip naanerani Aningaasarsiorfinnut nalaani aamma Qaqortumi tilbudini ujaasiartorsinnaasarpugut ilaanni nuliaralugu ivaamiartagartarpugut maani. Nioqqutissat maani nunaqarfinni tamaginni akissinnaajunnaarsuugamik illoqarfimmiingaanniit. Eqalugaarsuit 2001-imi 140-nik innuttaqarsimasoq ullumikkut 77-inik innuttaqarpoq. Illoqarfimmullu nuunnissaq orniginarluarsinnaasoq kommunip allaffiani sulisup oqaluttuaraa. Eqqarsaatiginikuugaluarparput Qaqortumi nuusallit suliffeqanngiinnassagutta. Taava kisianni suliffittaarami nuunnissarput eqqarsaatigiunnaarnikuuarput. Illoqarfimmullu nuuttartut takornartaanngillat. Tassa allat ujorneqaat maani periarfissaqanngikkunik annerusumik allat ujorneqaat taamaattariaqassaaq. Soorlu oqartarneratuut periarfissaginnerusunut ingerlarusuttoqartartut. Imminut aalajangigaramik aalajangernikuuaa nuunnissaq. Kisianni nunaqarfik inuunissarusunnaraluaqaaq nuannertigisoq. Ukiorpanngortuni nunaqarfik innuttakilliartorusaarsimavoq. Ilaatigut piniagassaarunnerup aalisagaarunnerullu kingunerisaanik. Piniagassat tungaatigut akinnattoorujussuuvoq, allaat oqarsinnaavara piniartaarutilerput aasartuuvoq. Utoqqaanerusoq ingerlarivarput massakkut tamanna. Inuusuttunut tamakkulaasoqarinnarnikuuvoq ajaalaartigu. Ineriartornerlu taamaaginnassappat aarlerisoqarpoq. Taamatut inuusuttut uteqanngikkunik maani nunaqarfinni uterteqqaarneq ajorineq. Ajaraluartumik immaqa inuerisipajaattut takorloorneqarsinnaavoq. Sikinianngippat tassa taamatut inuusunnagit. Ilanngutassiaq qulaarpaa sisamanngormat aallakaatinneqartumut immikkut ilanngutassiaavoq. Biilit mingutsitsinnginnerusut Kommuneqarfik Sermersuumiit ukioq naatinnagu atorneqalissapput. Biilit innaallagiartortut Nukissiorfiit 2010-mili atulerpaat, massakkullu Kommuneqarfik Sermersuup biilit innaallagiartortut siulliit arfinillit decembarimi Nuummi atulissavaat. Ukiut ingerlanerini biilit nalinginnaasut ilai innaallagiartortunik taarserneqassallutik. Jamen, nu skal jeg ud og prøve den her elbil. Se, hvordan den kører. Viceborgmesterilu Justus Hansen siullermeerluni innaallagiartortumik biilerluni ippassaani misiliivoq. Nuummi biilit innaallagiartortut atorneqalersussat arfinillit taakkualu sarfalersorfissaat 3 millioner koruuneqarput. Biilillu innaallagiartortut ukiut tulliuttut ingerlanerini qulit aamma 15-it missaanniittut kommunimi pisiarineqarnissaat Kommuneqarfik Sermersuumiit siunniunneqarpoq. Biilinik taarsersuinikkut CO2-mik aniatitsineq annikillisinneqassaaq. Taamaalilluni biilit innaallagiartortut atulernerisigut avatangiisinut mingutsitsineq annikillinerussalluni. Suleqatitta Pipaluk Høeghep Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata tullia Justus Hansen sisamanngormat Kommuneqarfik Sermersuup rådhusiata silataanut naapigiarpaa. Tassa imaattoq Justus Hanseni aajuna biilerluni aggeriartulerpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi tassa biileqarput 100 missaanniittunik, taakkulu ilai tassa taarserneqartussanngorput. Justusi, ullumikkut una biileq uuttorpat. Qanoq igaajuk? Soorlu biili aatsaat kisianni una nipeqannginnerani taanna ataaluuvoq. Biilerlugu imaattoq allatigut aamma allaassuteqarpa? Taannami ila kisianni tamaasa atsigiinnarpaat soorlu biilisut radiortaqarpoq aamma automatgear kisilinni kisianni una nipeqannginnerani taanna ataaluunnginnerpaa. Aa. Kommunissinni sooruna biilit taamatut innaallagiartortut atorneqarnissaat imaattoq sulissutigigissi? Taannami ila aatsiornikuugaluarput ila IA aamma Demokraatit taamani koalitionimi imaluunniit kommunalbestyrelsip taanna iluani. Taanna aatsiornikuuarput uagut innaallagiartortut biilit taakku alitsattut siunissami. Mingutsitsinnginnerunera pissutaanerpaava? Taannami ila aamma eqqarsaatigaarput aamma una Nuummi soraarama bæredygtighed taanna aamma eqqarsaatigaarput. Aa. Biilit innaallagiatortut akisusinnaasarput, tassa akisupput, millionalikkaanniit tassa amerlasuunik pisissagussat akeqassapput. Taamatut imaattoq akilersinnaasumik ingerlanissaat qanoq qajannaassavisiuk? Taannami ila oqaatiginikuuarput tigusilaartumik kommunalbestyrelsip iluani, kisianni ila una ukiut arfineq-marluk eertanera taanna akilernera taanna peeqqittussaavoq. Aap. Tassa una Nukissiorfimmut utertittussaavat massakkut atoreerlugu ulloq ataaseq. Ingerlalluarina. Qujanaq. Tassa aajuna Nukissiorfimmut utertilerpaa ullumi atoreerlugu. Maanngaanniillu qujavugut. Nunarput siunissami takornariarfigineqarnerulerataannaavoq. Tamanna peqquteqarpoq nunarsuarmi nittarsaasisartut tusaamaneqarluartut nunarput pitsassuarmik nittarsaamassuk. Takornarissanut nittarsaasisartuni nunarsuarmi tusaamaneqarnersaat ilagaat Lonely Planet. Lonely Planet takornariarfissanik innersuussisartuuvoq. Nunamilu tikitami suut takornariarfigineqarsinnaanersut ussassaarisartuulluni. Lonely Planet ukiumut 6 millionik missaanik amerlassuseqartunik atuakkanik tunisaqartarpoq. Nunarput 2016-imi takornariarfissat pitsaanerpaat qulingiluaanut inissippoq, tamannalu takornarialerisunit tulluusimaarutigineqaqaaq. For nogle er det jo en bibel. Atuagassiaq inuit ilaannut biibiliuvoq. Atuagassiaq takornarianut nassuiaassisuusoq nunarsuaq tamakkingajallugu saqqummertarpoq. Takornariatsikikkaangamik tamanna nunamut takornarialerisunullu aningaasanik malitseqartarpoq. Takornariat amerlisinnaaneri unnuisarfiutilimmut neriniartarfiutigisumut nuannaarutigineqarpoq. Pingaartorujussuuvoq uagutsinnut Lonely Planetimi taamatut nunarput inissinneqarsimammat. Lonely Planetip nittarsaasilluarnera nunarsuarmioqatitsinnit isiginiarluarneqarnissaa qularineqanngilaq. Det betyder, at vi får meget mere synlighed hos Nunarput takornariani takornarialerisunillu annertunerusumik isiginiarneqalissaaq. Opmærksom på Grønland bredere. Pingaaruteqaqaaq. Lonely Planet nalunagu suusoq, uagut kulturitsinnik, qanoruna avammut ilisimatitsiniartuulluta aammalu paasissutissiinerit annertuumik aallussaralugit. Mannalu aamma kulturimut tunngasunik suliaqarfiummat annertuumik. Taamaammat pingaartorujussuuvoq uagutsinnut Lonely Planetimi taamatut nunarput inissinneqarsimammat. Taamak pitsaatigisumik inissinneq nunatsinni allanngortoqarsimaneranik peqquteqarpoq. Grønland bliver mere tilgængeligt med flere fly. Air Greenland, Air Icelandillu Kalaallit Nunaanniit nunaannullu timmisartuussinerulernikuupput. Takornarianullu misigisassat pilerisaarinerillu annertusineqarnikuullutik. Qanoruumi nutaarsiassaatigut tamakkuupput, akunnera naanersiorluarisi.